Selamat betemu ngagai kita bala peninga baka ke sehari tu. Puji Tuhan kita lalu betemu baka ke lemai tu tauka sehari tu ba program Begulai Belajar. Nyadi terima kasih ngagai kita bala peninga ke setia meda lalu mendingka pelajar kitai ba Begulai Belajar baka ke minggu tu. Nyadi begulai enggau aku Pastor Chan nyadi moderator kitai ungkup Begulai Belajar baka ke minggu tu lalu bisi temuai enggau aku baka ke sehari tu iya ke muak ke kiba aku tu nya Pastor Ati ba tengah-tengah lalu di ujung nyin Pastor Andrew Ganya. Terima kasih nuju seduai pastor ke sanggup lalu mega meri timpuh ungkup nyadi panel ungkup program Begulai Belajar kitai. Okay, nyadi pelajar kitai baka ke sehari tu iya nya pelajar diambi ari dulu suba ngenang ke sejarah iya ke ditulis dalam bup Masmur. Tang sebedau nya kitai minta Pastor Ati ngulu kitai dalam sampi. Tuhan adalah Apai kami dalam serega. Kami muji Nuan sereta meri besai terima kasih ke peluang ke endur kami deka belajar ke Sekula Sabat, jurai ke Sekula Sabat, nerang ke jaku Nuan, ngelansa pemendar ari mulut Nuan ke kenatai ke nembiak Nuan dulu suba. Ngenang ke utai ke nyadi dulu suba awakka kami belajar mega sehari tu. Penetap ati Nuan enggau nembiak Nuan dulu suba baka nya mega penetap ati Nuan ngagai kami kemaya hari tu. Iring kami, ajar kami enggau roh Nuan pagi tu Tuhan. Kami minta sampi tu dalam nama Anak Nuan Jesus Kristus, Tuhan nyadika pengelepas semua kami. Amin. Amen. Terima kasih pastor udah ngulu kitai dalam sampi. Nyadi munyi ke padah aku tadi bala peninga, pelajar kitai baka ke minggu tu iya nya pelajar diambi ari dulu suba ngenang ke dia orang ke nulis bup Masmur. Salah siku sida iya nya David enggau sida ke bukai ngenangka baru pekara ke nyadi ti kitai meda perkara ke nyadi lebuh Allah Taala nengkebang dunya nyentuk ngagai orang Israel nya tadi diau ba menua Ejip, pansut ari menua Ejip nyentuk sida iya meda Tasik Mirah nya tadi, tasik nya dibelah lalu bisi ai pansut ari batu nya pelajar ke dikenang kitai minggu ke lalu. Lalu pia mega lebuh orang Israel Diau entap ba menua Kanaan tang sebedau sida datai di menua Kanaan, dia sida iya diberekatka Allah Taala dalam pejalai. Dalam 40 lebih taun sida iya dalam rantau jalai nuju ngagai menua Kanaan ba menua puang. Dia sida semampai dijaga Tuhan siang enggau malam. Tang dalam timpuh ke sebaka Tuhan enda kena meda enda ngelengkaka sida lebuh maya timpuh endur sida nya patut nerima pemakai, diberi Tuhan pemakai, diberi Tuhan manna. Nyadi lebuh sida bisi pengingin ka makai dagin, Sida iya pen diberi Allah Taala makai burung pitu. Lalu mayuh berekat-berekat ke bukai nyentuk sida iya nyamai diau ba menua Kanaan enti dibanding enggau lebuh sida ba menua Ejip. Nyadi ba dia kitai meda, Tuhan mayuh ngenangka baru sejarah-sejarah ke nyadi lebuh timpuh Raja David enggau sida ke bukai dalam bup Masmur. Nyadi ayat dikingat kitai ungkup minggu tu bala peninga dalam bup Masmur bagi 78 ayat 3 enggau 4 ke madah munyi tu. Utai tu udah dinga sereta ditemu kitai. Utai tu udah dipadahka aki ini kitai ngagai kitai, kitai enda tau ngelalaika utai nya ari bala anak kitai. Kitai deka madahka utai nya ngagai serak ti nangkanka kitai pasal kuasa Tuhan enggau pasal pemesai pengawa Iya enggau ti ti badas ti udah dikereja Iya. Nyadi ba dia ti kitai meda dalam bup Masmur bala peninga. Orang ke nulis bup Masmur, iya ngasuh bala tuai, bala apai indai Ngasuh madah sejarah-sejarah ke udah nyadi ba timpuh orang Israel menya lebuh sida pansut ari menua Ejip, lebuh sida diberekatka Allah Taala. Nyadi Bup Masmur madahka, kita patut madahka sejarah nya. Nyadi sehari tu kitai deka ngenangka enggau silik nama kebuah kitai deka ngenang pasal sejarah, ngenangka pasal penaluk Allah Taala, ngenangka mega baka ni Allah Taala bekereja ngasuh orang Israel nya nesal ati. Nyadi dalam pelajar kitai ba hari Minggu bisi siti soalan munyi tu pasal ati. Iya madahka, Nama kebuah beguna bendar kitai beratika baru tauka belajar baru sejarah ke lalu ngambika kitai enda ngulang pekara ke lalu, lalu baka ni kitai ulih meratika sejarah ti lalu nya tadi ke udah nyadi lalu meratika sejarah nyenguk silik sereta baka ni kitai ngasuh sejarah ke nyadi nya pulai ke pemanah ngagai pengidup kitai. Nyadi pasal ti tu soalan ngambika ulih dipejuraika kitai. Terima kasih Mister Chan. Selamat pagi, selamat sabat ngagai bala kitai ke bisi enggau dalam program Sekolah Sabat kitai pagi tu. Enti kitai ngenang utai ke udah nyadi ke dulu suba, Masmur ngasuh kitai ngenang utai ke nyadi ba orang Israel. Enti kitai meda ba Masmur 78 ayat satu ngagai ngagai lapan. Dia Masmur mai kitai nama? Ngingatka pengerang Allah Taala. Iya ke deka ngintu bala anak murid iya. Bala orang Israel iya ke udah ngampar ngagai menua Ejip udah nya tadi lalu sida iya patut bendar muji Allah Taala sekumbang Allah Taala ke merekatka sida iya dalam timpuh 430 taun di menua orang. Nyadi enti kitai nyau ngenangka pemulai sida ngagai menua Kanaan. Kitai meda semua utai ke nyadi ba sida nya. Masmur ngasuh kitai tu tadi ngajar ayat ke dibacha nan tadi ngajar bala anak sida iya, iya nya ngagai sida siti ngagai sida siti. Nyadi utai ti ditanya nama kebuah kitai enggai enda belajar kitai tu nama pelajar kitai ditu. Kitai mega. Bulih pelajar ari pengidup orang Israel ke udah ngampar pulai ngagai menua sida empu, ti ti dipelajar kitai iya nya enda kitai enda tau enda belajar muji Allah Taala. Baka orang Israel iya ke udah rumbau. Rumbau bemaya sida iya enda muji enda ngemesaika Allah Taala lebuh maya Allah Taala ngaga kereja ajih. Ngagai pengidup sida iya. Enti nuan meda ba uhh Masmur 78 ayat 9 ngagai 54, Tuhan mandangka pengeringat Iya ngagai sida. Ringat Tuhan ba menua Ejip lalu sida iya maya nya enda ingat ke agi, enda taluk ke agi, enda tetap ati enggai agi. Lebuh maya Tuhan ngiring sida iya Nama tu tadi melah Tasik Mirah nya tadi dibagi dua endur sida meraka agi meh sida iya deka ngelaban. Agi meh sida enda beterima kasih. Tekala nya aja sida beterima kasih tang udah nya tadi nadai nyau enda ingat agi. Diberi munyi ku nuan tadi nuan jaku anu nuan ke dulu tadi diberi Tuhan pemakai diberi Tuhan tu sida enda puas ati. Nya Tuhan tu tadi ringat. Nyadi sida enda arap ke Tuhan ti meri sida iya dagin, meri sida iya ruti lebuh semua utai lebuh maya sida ke ngelaban Allah Taala tu tadi. Tuhan nyau deka ngeluska sida iya. Reti nya munas ka munuh sida iya ketegal sida tu. Tang Nabi Moses endang chukup liat ati, baruh ati besampi ngagai Tuhan. Tu nembiak ke dipilih nuan tu, ku iya. Nuan ngasuh aku ngiring. Nyadi, enti enti kitai meda pengeringat Allah Taala meda orang ke ngedung laban Iya, nyadi tu siti agi utai kitai ke enda tau dipelajar kitai. Padah kitai ngagai anak kitai, padah ngagai uchu kitai, enggau dipelajar kitai ke maya hari tu. Kitai suah ngelaban Allah Taala. Kitai suah rumbau. Aku enggai ngena jaku kegagalan ba nya. Jaku gagal tu tadi aku ngena jaku rumbau. Baka buah kitai enti rumbau nadai mujur bebuah. Rumbau kitai kaul kitai enggau rumbau. Baka nya mega sida tu tadi rumbau enda ulih muji Allah Taala. Nya mandangka sida tu tadi ngelaban Allah Taala. Kitai meda ari ayat 55 ngagai. Udah sida pulai ngagai menua menua amat tadi ngagai menua Kanaan, Tuhan ngasuh sida iya muru orang ti nguan menua nya. Nama kebuah? Laban orang menua nya nyembah engkeramba. Orang da menua nya tadi nadai arapka Tuhan. Agi ga sida iya enda ningaka Tuhan. Nama tu tadi? Enda ngeluska dasuh Tuhan bunuh bunuh abis. Seburu mega. Seburu mega. Nya. Tang diatu sida nya angkat nyepu bukai angkat nyu angkat ngelaban iya. Lalu nya kebuah Allah Taala nyerahka sida iya ngagai ngagai munsuh. Nyentuk sida tu nyentuk sehari tu sida agi bemunsuh enggau orang laban sida iya enda ngeluska enda muru munsuh ti dasuh Allah Taala bunuh Allah Taala lalu kinya dasuh iya buru. Enti ne meda ayat 65 ngagai 72 udah nya Tuhan angkat baru. Peda pengeran-ngeran. Pengeran-ngeran Allah Taala enggau semaya Iya, penetap ati Allah Taala deka nyelamat, deka ngelepaska orang Israel ari munsuh. Nya datai ba timpuh David nya berapa taun nya udah. Ha? Chukup lama. Chukup lama. Udah berapa taun nengah David, 40 taun David nyadi nyadi raja. Meh nya. Munsuh nadai ulih laban David. Laban nama? Laban penetap ati David tu tadi. Penaluk David ngagai Tuhan ti ngasuh Tuhan nulung iya. Amat Raja David tu tadi be suah ngaga penyalah, suah ngaga dosa, silap. Tang Tuhan ngampun iya. Okay, terima kasih pasal ti manah mei lebuh dik nerang ke guna mei kitai meda baru pasal sejarah nya tadi pastor. Ngambi ke belajar aku pechaya ari Raja David nya tadi nama kebuah lebuh iya merintah orang Israel dalam pengelama 40 taun dalam nama nya tulis Bup Kudus. Iya mujur salah siti pelaba aku laban iya ingat utai ke nyadi suba lalu iya enda ngulang nya agi. Terima kasih pastor nyadi kitai ngalih ngagai pelajar kitai ba hari Isnin deka madah munyi tu. Ngingat ke sejarah sereta muji Tuhan. Nyadi tu agi mengkang sigi sangkut paut laban dalam pelajar kitai tu kitai ngenangka baru nama ti ke nyadi. Nyadi dalam pelajar kitai hari Senin, ngingatka sejarah sereta muji Tuhan dalam bup Masmur 105 ayat 1, munyi tu ku iya Pastor Andrew, Beri terima kasih ngagai Tuhan, padah ke pemesai kuasa Iya, tusui ngagai semua bansa utai ke udah dikereja Iya. Nyadi tu ngasuh kitai ngingatka baru sejarah ti ke udah nyadi lalu udah nya udah kitai ingat diatu nusui. Nyadi ditu siti soalan ditu pasal madah munyi tu iya nya nama pekara dalam sejarah enggau pelajar ke diberi lebuh kitai ngenang ke dalam Masmur 105 tu tadi. Aku pechaya siti Masmur iya ke special amai ari Masmur ke bukai. Nyadi engka pastor tau madah tauka bekunsi penemu lebuh kitai ngenang ke Masmur pasal 105. Okay. Pastor Andrew. Enti nitih ke tanya nuan tadi pastor, nama kebuah kitai jampat amat enda ingat ke semaya. Nyadi siti kebuah nya tadi kitai jampat amat enda ingat ke sejarah utai ke udah digaga Tuhan dulu ba mensia ke bukai. Siti kebuah nya tadi laban kelalu ransi ba Tuhan tauka selalu ngutuk Tuhan. Lalu kitai nya tadi bisi begedi ati. Lalu nya kebuah semua sejarah utai ke pemadu manah digaga Tuhan dalam pengidup kitai tauka jaman orang Israel kelia lalu enda dikingatka agi laban nyau ngingatka penyai enggau nama nya penyalah pangan diri. Nyadi tang Tuhan tu tadi mai kitai ngingatka sejarah nya tadi iya nya sejarah pemanah, pementas. Iya nya Tuhan bisi nyaga orang dulu suba baka orang Israel. Kitai mega ulih mega ngingatka nama utai ke digaga Tuhan kemari tauka minggu nyi kemari tauka sebulan 2 bulan. Lalu dia meh kitai oh tu utai ke digaga Tuhan ungkup aku. Nalai nya kebuah kitai meri besai terima kasih ngagai Tuhan. Kitai madahka pemesai iya udah nyaga ngintu lalu kitai nusi ngagai orang mayuh. Nyadi dalam bup Masmur tu tadi mega madah ke tuju kitai ngingat ke utai ke udah nyadi ukai semuti ba orang Israel kelia nih meraka sungai Tuhan Allah Taala nyaga sida ngelindung sida iya. Tang kitai mega ngingat ke ulih muji Tuhan Allah Taala udah meri tuah seput iya udah meri pemanah pengerai enggau kitai. Patut iya kitai ngelantangka ati kitai ba Tuhan Allah Taala. Laban enti Tuhan nya tadi ngaga sempekat enggau sida Abraham, Isaac enggau Jakop, tentu mega Iya ngaga sempekat enggau kitai. Nya alai nya kebuah dalam Bup Kudus nya tadi bisi ga sempekat nya dituju taja pen iya dituju ungkup ngagai sida apai kitai Abraham, Isaac enggau Jakop tang bisi mega sempekat nya ungkup kitai. Iya nya sempekat iya ka ngelindung kitai, sempekat iya tadi ka nyaga ngintu kitai, sempekat ngambika kitai enti tadi uhh lepas ari dosa lalu mayuh utai ke dikingatka kitai. Enti kitai ngingat ari orang Israel kelia tang diambi kitai ungkup kitai ke diatu ngambika kitai mengkang muji ngemesaika Tuhan dalam pengidup kitai. Nya utai ke dikembuan kitai lah. Ke dulu ditemu kitai iya nya lebuh maya kitai dani, lebuh maya kitai tadi abis bekerja lemai ka kitai Tuhan meri puji terima kasih ngagai nuan. Nya alai ari nya kitai tadi ulih ga muji Tuhan nengah lagu kitai. Kitai nusi berita ke pemadu manah. Okay, terima kasih ya pastor. Nyadi manah mai chara nuan ngait ke ari sejarah ke nyadi suba ba orang Israel nyentuk ke pulai ke pengingat baru ngagai kitai. Lebih agi ba kitai ke beridup ba timpuh ke diatu endur kitai perlu ingat ke baru berkat ke udah diberi Tuhan ngagai kitai. Beterima kasih ngagai Tuhan dalam sampi enggau dalam pengidup kitai besehari-sehari. Lebih agi ba utai ke nyadi ngagai kitai bala peninga. Manah meh lalau sereta mega utai ke ulih ditemu kitai lebuh kitai nyerungkai dalam bup Masmur bagi 105 tadi pasal. Terima kasih mayuh neh. Nyadi kitai nerus ngagai pelajar kitai nangkan ke nya, nya ba pasal nesal ati. Baka ni endur sejarah ke suba nyadi ngasuh pengidup kitai diatu ulih nesal ati. Nyadi dalam bup Masmur bagi 106 ayat 6 enggau 8 madah munyi tu, kami udah bedosa baka aki ini kami. Kami udah bepenyalah sereta jai, tang Iya nyelamatka sida munyi ke udah disemaya Iya, kena Iya ngayanka pemesai kuasa Iya. Nyadi siti tanya ditu pastor, baka ni sejarah iya ke nyadi suba ba timpuh orang Israel ulih ngasuh sida ba zaman Masmur nya tadi ulih nesal ati? Lalu baka ni endur kitai ba timpuh ke diatu kitai ulih nguna sejarah-sejarah ke udah nyadi suba ngambika ulih nyadika cermin, nyadika lalau ngambika kitai enda ngulang? Keterubah. Kedua, ngambika kitai ulih nesal ati dalam pengidup kitai lebuh Tuhan ngelara kitai. Nya pasal Andrew. Ngesal ati lebuh maya kitai ngingatka sejarah. Nyadi enti kitai meda sejarah dalam pengidup kitai empu lah. uhh Sejarah orang Israel nya pen tau mega dikaitka kitai. Mayuh mega pengelabuh orang Israel pengidup sida. Sida ngelaban. Leka tauka ukum pesan Allah Taala ditikau ke ne. Oh enda dikeingat agi. Nyadi lebuh maya sida orang generasi ke baru ne generasi ke meda utai nya nyadi uhh pengelabuh orang Israel nama kebuah lebuh maya sida iya diukum tauka kena tinggang penusah. Dia meh sida generasi ke baru tu Tuhan ku iya ingat kami udah belajar ari aki ini kami iya ke nama ati sida en tadi nyau baka batu enda ulih diubah ne lalu enggai mending Tuhan diatu kami ngasar ati. Sida ke udah ngelebus ngelebus tang generasi kami ke baru tu tadi tu meh. Ka setia enggau nuan. Ngelaban ari nya nuan udah nyelamatka sekeda sebagi ari bala sida Israel suba, diatu bala kami tu agi. Nyadi enti kitai ngempaska nya dalam pengidup kitai ke jeman diatu mega, kitai ulih belajar ari sejarah orang Israel nya. Pia mega ari sejarah engka bisi orang ke tau nyadika chunto teladan kitai. Baka ni sida iya dulu suba sida iya setia tang udah nya labuh lalu pengelabuh nya tadi lalu beturut nya deh nih lalu labuh siti lalu siti agi mangka lalu siti agi mangka. Nya alai nya kebuah ari pengidup orang Israel kelia enggau pengidup orang ke jeman diatu eh ke ulih nyadika chunto teladan kitai. Dia kitai madah ngesar ati laban ari chunto nya tadi kitai ke bebuai ke pesan Tuhan Allah Taala nyadi Tuhan ka aku enda muai pesan nuan ti aku ka nitih. Kami ngesar ati laban utai ke dulu udah nyadi tang diatu kami ngesar ati. Iya ke udah nadai ulih ngesar ati nadai ku enggau tang kitai tu agi bisi bepeluang. Ngesar ati ke dosa enggau penyai kitai, lalu kitai ngesar ati laban Tuhan bisi meri agi timpuh meri penyelamat enggau kitai. Nya meh siti sekeda semaya ke beri Tuhan enggau kitai. Dulu suba Tuhan udah ngayanka pemanah ngagai orang Israel enti kitai meda Tuhan mega bisi ngayanka pengerindu iya enggau kitai laban kitai bedosa. Tuhan Yesus datai ke dunya tu mati atas kayu regang eh nya kitai ngesar ati Tuhan kami udah bedosa ngelengka ka nuan kami ngesar ati laban nuan udah meri jalai penyelamat enggau kami. Nya alai lebuh maya kitai ngesar ati reti nya kitai bisi jalai agi peluang kena ngagai jalai penyelamat. Okay, terima kasih Pastor. Manah amai uhh pejurai Pastor tadi ngenangka soalan bekeni endur pengidup kitai lalu nesal ati lebuh ngenangka sejarah. orang Israel, lebih agi sejarah dalam pengidup kitai mensia, pengidup kitai empu. Iya ke lebih nemu pasal pengidup, pasal singkang pengidup kitai empu iya nya diri kitai enggau Allah Taala. Nyadi ari nya munyi ku Pastor Andrew tadi, nyadika peluang lebuh kitai ulih idup, ulih enseput endur kitai pulai baru ngagai Tuhan. Udah tentu dalam Bup Kudus madahka pengampun nya sigi disediaka Tuhan ungkup kitai lebuh nesal ati. Aku pechaya pasal munyi ku nuan tadi madah lebuh orang Israel nya nesal ati, Tuhan nyediaka pengampun ungkup sida. Terima kasih pastor. Nyadi kitai ngalih ngagai pelajar kitai ba hari Rabu ngenangka jaku sempama pasal batang anggur Tuhan. Nyadi siti ke nyelai amai dalam bup Masmur tu pasal ti neh. Lebih agi ngenangka Masmur pasal 80 yang nyempamaka orang Israel nya baka batang anggur tauka pun anggur. dipindah ari menua Ejip ngagai menua Kanaan lalu nyengkaum semua sungai menua Mediterranean nyentuk ngagai Eufrates. Nyadi dalam bup Masmur bagi 83 madah munyi tu bala peninga, Bai kami pulai baru, O Allah Taala, ayanka pengasih Nuan ke kami, ngambika kami didupka baru. Nyadi ba ditu Masmur, orang ke nulis bup Masmur tu nyu sebana ngagai Tuhan. Lebuh meda pun anggur nya tadi mbih dindik munsuh nyu mbih sekeda nyu mbih mati megang mbih rusak meh sekeda. Nyadi ba ayat ketiga pemasmur nya meda kasih ka kami Tuhan kia. Laban kami tu baka pun anggur nyu ku udah nadai daya. Nyadi ba ditu pasal bekeni endur kitai mensia nguna peluang dalam pengidup kitai enti disemak baka pun anggur tadi nguna peluang ke bisi dalam pengidup kitai ngambika kitai minta kasih Tuhan dalam pengidup kitai. Nyadi soalan tu dituju ngagai pasal ati. Terima kasih Pastor Chan. Nuan meda pun batang anggur tu ngelambangka orang Israel ti dipindahka Allah Taala ari menua Kanaan lalu ngentapka diri tumbuh di rampa menua Mediterranean nyentuk ngagai Sungai Euphrates. Nyadi nya ngelambangka orang Israel iya ke nama tu tadi. Ngemendarka anggur nya enda dikibut. Nyadi enti ari dipeda ka tuai raja iya ke dulu ari Raja David udah enda entu ibuh ka nama nya ke pengidup tauka ngintu rayat iya bansa orang Israel enda tiring sida ngagai Tuhan enda baka Raja David. Nya alai enti nuan meda nya kebuah Allah Taala ngemendarka munsuh ngerusak endur, ngerusak ngalahka orang Israel. Mayuh sida iya mati beperang, mayuh sida iya mati sakit. Taja ti batang anggur tu tadi reti nya meda. Ukai anggur ngapa-ngapa nya. Sigi anggur iya ti manis. Anggur sigi tegaga sida iya utai dirup iya ke manah. Nya kebuah Allah Taala milih orang Israel. Tang, munyi ku ayat tiga ayat lapan ayat 14 enggau ayat 19, ayat satu ngagai dua, orang ke nulis mas nulis Masmur tu nemu ke nya Raja David nemu ke nya orang bukai minta pengibun orang Israel. Ngambika angkat nyelamatka sida. Iya nemu iya nya Tuhan deka mendingka sida. Munyi ke disebut nuan tadi. Nya ngasuh iya ngasuh nama nya orang Israel tu tadi diidupka baru, pulai baru uhh awakka anggur tu tadi diidupka. Enti iya diidupka baru ti meda tumbuh baru, angkat baru, bebuah baru. Nyadi enti aku nambah ngagai nama ti pelajar kitai hari nya. Enti kitai minta ampun ngagai Tuhan, mih ke sebut ngagai Pastor Andrew tadi. Laban semua utai tu tadi amat pen Tuhan ringat, uhh ringat ke penyalah orang Israel, ringat ke penyalah kitai kemaya tu. Tang enti kitai minta ampun, Tuhan sigi ninga. Laban pengasih Iya besai agi ari dosa kitai. Pengasih Iya besai agi ari nama tu tadi ari penyalah orang Israel. Amen. Nadai utai ulih dibanding kitai enggau pemesai pemesai pengasih Allah Taala. Nadai utai di dunya tu nama nya ulih dibandingka enggau enggau pengampun Allah Taala. Laban lebuh maya orang Israel meda pengasih, lebuh maya Tuhan mandangka pengasih iya lalu meri nya ngagai sida iya, sida chukup lantang. Munyi ke disebut dalam Penyampau bagi 6 ayat 24 ngagai 26. Baka nya meh. Baka ni keni pen kitai tu tadi tusah napi penyeranta, napi dosa, napi pemati, napi penyakit. Agi meh pemesai pengasih Allah Taala besai agi ari penusah iya ke ninggang kitai. Nya alai kitai tu amat kitai tu nadai disempama ke baka batang anggur, baka orang Israel. Tang kitai bisi bendar pelajar ari ari orang Israel tu tadi. Kitai udah dipilih iya, ngintu pesan iya, ngintu pemendar iya. Nya alai kitai mega tau nyadi anggur iya ti baru. Nyadi manah meh penerang ti senentang nya pastor. Lebuh kitai meda orang Israel suba ti nyema munyi ku nuan tadi pun anggur nya tadi mih dindik orang, mih dirusak ulih munsuh tang Tuhan merening agi sida enggau mua ke chiru enggau mua ke tampak nyentuk ke pun anggur nya tadi nyu ulih idup baru, nyu bebuah baru. Nyadi munyi ku pastor tadi madah mega endur kitai mensia tu ba timpuh ke diatu ulih disemak ke baka pun anggur. Ngambika ulih didupka Tuhan baru ti kitai merening ngagai Tuhan dalam pengidup. Nyadi terima kasih pastor senentang nya. Nyadi kitai terus ngagai pelajar ba hari Khamis ke penudi bendar iya ke madah Tuhan ti ari atas semua dalam sejarah. Reti semua ti ke nyadi di dunya enda ngira ari timpuh suba iya ke pemadu lama nyentuk ke diatu Tuhan agi kiruh, agi ibuh, agi nemu utai nya nyadi. Dalam Masmur 135 ayat 6 iya madah munyi tu. Iya ngereja sebarang utai ti dikedeka ke Iya di langit enggau di dunya, di tasik enggau ti di dalam tasik. Reti nya, semua ti ke nyadi, enda ngira di atas, di serega din, di dunya kitai tu, nyentukka di buntut tasik munyi salah jaku. Tuhan nemu utai nya nyadi. Lalu Tuhan ngemendarka utai nya nyadi ketegal perambu penyelamat Iya. Nyadi siti soalan ditu pastor ke madah munyi tu ungkup soalan penudi dipejurai kitai. Iya nya dalam hari Khamis, nama utai ke udah nyadi dalam sejarah ke disebut dalam bup Masmur, lalu nama pelajar ti diambi penulis Masmur ari nya, lalu aku pechaya kena nyimpulka pelajar kitai nya. Lalu nama utai ke dulih kitai lebuh kitai ngenang sejarah-sejarah ke udah nyadi, lebuh kitai ngenangka sejarah tadi. Sejarah-sejarah ke udah nyadi, eh ke ulih nyadika pelajar ngagai kitai. Apu lanjut pastor. Terima kasih sekali agi ya Mister Chan. Nyadi kitai enda tunda ba Masmur 135. Orang Israel udah rumbau muji Tuhan ketegal sida iya ngelaban Tuhan. Nyadi kitai ke kemaya hari tu mega udah enda nemu muji Tuhan. Mayuh mensia kemaya tu muji pemandai diri, muji pengaya, pengeraja diri. Tuhan enda ngasuh kitai muji diri empu. Enda ngasuh kitai muji pemandai diri empu, pengaya pengeraja kitai empu. Nya alai kitai muji Tuhan ketegal kuasa enggau pemanah iya. Nya aja piring iya ke tau deka natai kitai ngagai Tuhan. Pemanah iya, puji iya. Enda enda deh tau ditinggalka kitai jaku puji nya. Baka ni kitai tusah munyi ke aku tadi, kitai tu tadi nyadi pesaka. Baka Reza nyadi pesaka Allah Taala. Pesaka iya ke dibai iya ari menua Egypt ngagai menua Kanaan. Agi meh sida ngelaban tang agi meh orang Israel tu tadi nyadi pesaka iya. Nadai ulih dilengka iya. Baka nuan, anak nuan nyadi pesaka nuan. Enggai nyadi nuan ninggalka anak nuan. Enggai nyadi nuan nejuka anak nuan te peneka orang mai, peneka orang nupi, peneka orang nama nya ngajar enggai nuan ngaga iya baka nya. Nyadi enti baka kerita nuan, pesaka nuan. Kerita nuan nemu buruk, nemu jai. Jadi kitai tu udah diselamatka Allah Taala. Enggai nyadi iya nejuka kitai tu tadi nyadi pesaka iya. Nya kebuah Allah Taala tu ti chukup liat ati enggau orang Israel. Baka ni ke penyalah sida agi malah Allah Taala tu tadi liat enggau sida iya. Chukup liat. Amat Allah Taala tu ringat meda penyalah sida iya. Tang Allah Taala enda enda sampai ati, enda mutus ati deka munaska sida iya. Laban bisi tuai sida iya ke agi taluk ngagai iya nama nya, ngagai Allah Taala. Ketegal ke penaluk sida tuai ke bukai, nya alai Tuhan tetap ngiring orang Israel, ngiring kitai kemaya hari tu enggau penetap ati iya. Ngambika kitai tu tadi selalu ingat sereta muji iya ari kitai idup nyentukka kitai nyau ninggalka dunya tu. Nya utai ti kedeka Allah Taala nyadi ba orang Israel. Nya mega kedeka Allah Taala nyadi ba kitai orang Kristian kemaya hari tu. Tang kitai orang Kristian kemaya hari tu enda enda beterima kasih, enda muji Allah Taala. Bisi sekeda iya tadi nama nya enda taluk, enda tetap ati mulaika pemeri nya ngagai ngagai Tuhan. Ka ka aku enda nyebut nyebut pasal pasal nya laban enda ngintu Sabat ke betul. Enda ngintu Sabat mayuh utai ke digaga ti maya Sabat. Ngereja pengawa ti bukai. Kitai ngaga pengerami, nyau kai nyembah iya maya Sabat, kitai nyau gawa, kitai nyau berikan. Nya utai ke nyadi ngagai orang Israel dulu kelia. Nya mega ke nyadi ngagai kitai diatu. Enggai Allah Taala meda nya. Laban kitai tu pesaka Iya. Nya Iya ngasuh kitai tetap ati nyentukka kitai nadai agi ba dunya tu. Terima kasih. Amin. Terima kasih Pastor. Engka engka bisi tambah penemu ari Pastor Andrew Ganya ngenangka sejarah nya tadi munyi ku pasal ti macham ti ke nyadi pulaika pemanah agi kitai mega. Okay, Pastor Andrew. Siti utai dipeda aku lebuh maya aku meda orang Israel tu tadi nyadika pun anggur lalu pia mega endur sia muji Tuhan. Siti nya laban udah sempekat iya ke udah digaga iya enggau sida Abraham aki kitai Abraham, Isaac, Jacob nih. Ngelai nya kebuah ari sempekat nya tadi taja pen orang Israel bedosa ngelaban enda meh Tuhan tu tadi munaska sida. Sempekat nya agi bisi ne. Nyadi ari sempekat nya tadi munyi ko nya alai nya kebuah sempekat nya agi ditanggam sida iya. Nya alai nya kebuah sempekat nya tadi Tuhan Allah Taala iya ke pun sempekat ngaga sempekat nya agi ngingatka sempekat nya sampai diatu agi dijaga di diibun. Nyadi ari nya Tuhan patut iya kitai tadi lebuh maya kitai meda sempekat Tuhan sigi setia enggau sempekat iya patut iya kitai muji nyembah Tuhan dalam pengidup kitai. Nadai utai bukai kena kitai uhh datai ngagai Tuhan. Iya nya kitai nemu dalam sejarah kitai muji lalu diatu pen agi meh kitai muji Tuhan dalam pengidup kitai nunda ko pasal ati sampai ke pengabis seput kitai meh muji Tuhan laban iya agi setia enggau kitai. Terima kasih Pastor. Munyi ku pasal ati tadi mega madah kitai tu nyadi reta ke berega meh ungkup Allah Taala. Nyadi ku pechaya dalam sepanjai sejarah Tuhan nadai deka ngelengkaka kitai nyadi reta ke pemadu berega ungkup Iya. Taja pen bisi dunya ke manah, endur ke manah tang ba Tuhan munyi ku seduai tadi Pastor kitai tu berega meh di mata Tuhan. Nya kebuah uhh kitai deka nyimpul pelajar kitai enggau siti tulis ari Ellen G. White dalam bup Testimony for the Church. Volume 6, muka surat 364 iya ke madah munyi tu. Kaul entara Tuhan enggau nembiak iya patut semampai dikaul belama tauka digaga baru ninting hari. Suah bisi kelai lebuh Tuhan ngatur pejalai orang Israel menya dalam sejarah. Tuju nya ngambika sida enda lupa ke pekara ke udah nyadi suba. Iya ngasuh Moses nusun pekara ke udah nyadi nya nengah leka lagu ngambika apai indai ulih ngajar bala anak sida. Ungkup bala raban nembiak Tuhan ti baru ba rebak ke diatu, Tuhan udah ngereja kereja ajih. Sejarah ti menya ba pasal pengawa Tuhan perlu dipadah ke orang mayuh, nyengkaum biak enggau tuai, datai ba mua Tuhan. Lalu kitai diatu mega perlu madah sereta muji pemanah Tuhan ba dalam idup kitai. Nyadi nya manah meh jaku ke udah ditulis Ellen G. White nyadika peransang ngagai kitai. Ingat baru utai ke udah nyadi suba bala peninga. Lalu utai ke udah nyadi anggap iya positif, pulai ke pemanah dalam pengidup kitai, lebih agi ngaga kaul kitai lebih berat enggau Tuhan. Nyadi naka tu ungkup begulai belajar kitai lalu kena nutup ke program begulai belajar kitai baka ke sehari tu, kitai minta Pastor Andrew ngulu kitai dalam sampi penutup. Arap kitai besampi. Tuhan Allah Taala Petara Apai kami memenuh surga, kami meri besai terima kasih ngagai Nuan Tuhan. Peluang timpuh tu kami ulih belajar ka leka jaku Nuan ari sejarah pengidup orang Israel kelia, pia mega sejarah pengidup kami ke diatu. Awak kami ngemesai lalu ngambi kami ngesar ati lalu tau pulai ngagai Nuan Tuhan. Laban Nuan udah ngaku kami nyadika pesaka iya ke pemadu iya manah. Kami meri besai terima kasih lalu meri puji ngagai Nuan Tuhan laban ari pelajar leka jaku Nuan kami ngaku Nuan nya meh nyadi Allah Taala enggau Petara dalam pengidup kami siku-siku. Kami nyerahka sampi tu dalam nama Tuhan Yesus, Iya ke nyadi Juruselamat semua kami. Amen. Amen. Betemu baru kitai ba pelajar ti deka datai iya nya program begulai belajar kitai. Tuhan merekat kitai semua.